44. Au chef de musique, des fils de Corée, instruction. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles, nos pères nous ont raconté l'œuvre que tu as opérée dans leurs jours, aux jours d'autrefois. Tu as, par ta main, dépossédé les nations, et tu as planté nos pères. Tu as affligé les peuples, et tu les as chassés. Car ce n'est point par leur épée qu'ils ont possédé le pays, et ce n'est pas leur bras qui les a sauvés. Car c'est ta droite, et ton bras, et la lumière de ta face, parce que tu avais pris ton plaisir en eux. C'est toi qui es mon roi, ô Dieu, commande le salut pour Jacob. Avec toi, nous frapperons nos adversaires, par ton nom nous foulerons ceux qui s'élèvent contre nous. Car ce n'est pas en mon arc que je me confie, et mon épée ne me sauvera point. Car tu nous as sauvés de nos adversaires, et tu rends confus ceux qui nous haïssent. En Dieu nous nous glorifierons tout le jour, et nous célébrerons ton nom à toujours. Sélah. Mais tu nous as rejetés et rendus confus, et tu ne sors plus avec nos armées. Tu nous as fait retourner en arrière devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent ont pillé pour eux-mêmes. Tu nous as livrés comme des brebis destinées à être mangées, et tu nous as dispersés parmi les nations. Tu as vendu ton peuple pour rien, et tu ne t'es pas agrandi par leur prix. Tu nous as mis en opprobre chez nos voisins, en risée et en raillerie auprès de nos alentours. Tu nous as mis comme proverbe parmi les nations, comme hochement de tête parmi les peuples. Tout le jour, ma confusion est devant moi, et la honte de ma face m'a couvert, à cause de la voix de celui qui outrage et qui injurie, à cause de l'ennemi et du vengeur. Tout cela nous est arrivé, et nous ne t'avons pas oublié, et nous n'avons pas été infidèles à ton alliance. Notre cœur ne s'est pas retiré en arrière, et nos pas n'ont point dévié de ton sentier. Quoique tu nous aies écrasés dans le lieu des chacals, et que tu nous aies couverts de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu, et étendu nos mains vers un Dieu étranger, Dieu ne s'en enquerrait-il pas? Car lui connaît les secrets du cœur. Mais, à cause de toi, nous sommes mis à mort tous les jours. Nous sommes estimés comme des brebis de tuerie. Éveille-toi. Pourquoi dors-tu, Seigneur? Réveille-toi, ne nous rejette pas pour toujours. Pourquoi caches-tu ta face et oublies-tu notre affliction et notre oppression? Car notre âme est courbée jusque dans la poussière, notre ventre est attaché à la terre. Lève-toi, aide-nous et rachète-nous à cause de ta bonté. Psaume 45. Au chef de musique, sur Shoshanim, ou les lys, des fils de Corée, instruction. Un cantique du bien-aimé. Mon cœur bouillonne d'une bonne parole. Je dis ce que j'ai composé au sujet du roi. Ma langue est le style d'un écrivain habile. Tu es plus beau que les fils des hommes. La grâce est répandue sur tes lèvres. C'est pourquoi Dieu t'a béni à toujours. Ceins ton épée sur ton côté, homme vaillant, dans ta majesté et ta magnificence. Et, prospérant dans ta magnificence, mène en avant ton char, à cause de la vérité et de la débonnaire et de la justice, et ta droite t'enseignera des choses terribles. Tes flèches sont aiguës, les peuples tomberont sous toi, dans le cœur des ennemis du roi. Ton trône, ô Dieu, est pour toujours et à perpétuité. C'est un sceptre de droiture que le sceptre de ton règne. Tu as aimé la justice, et tu as haï la méchanceté.
C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile de joie au-dessus de tes compagnons. Tous tes vêtements sont myrrhe, aloès et casses quand tu sors des palais d'ivoire d'où ils t'ont réjoui. Des filles de rois ont été parmi tes dames d'honneur. La reine est à ta droite, parée d'or d'Ophir. Écoute, fille, et vois, et incline ton oreille, et oublie ton peuple et la maison de ton père. Et le roi désirera ta beauté, car il est ton Seigneur. Adore-le. Et avec une offrande, la fille de Tyr, les plus riches du peuple rechercheront ta faveur. La fille du roi est tout gloire dans l'intérieur du palais. Son vêtement est de broderie d'or. Elle sera amenée au roi en vêtements de brocart. Des vierges qui la suivent, ses compagnes, te seront amenées. Elles te seront amenées avec joie et allégresse. Elles entreront dans le palais du roi. Au lieu de tes pères, tu auras tes fils. Tu les établiras pour princes dans tout le pays. Je rappellerai ton nom dans toutes les générations. C'est pourquoi les peuples te célébreront à toujours et à perpétuité. Psaume 46. Au chef de musique des fils de Corée. Sur Alamoth, chant. Dieu est notre refuge et notre force, un secours dans les détresses, toujours facile à trouver. C'est pourquoi nous ne craindrons point, quand la terre serait transportée de sa place et que les montagnes seraient remuées et jetées au cœur des mers. Quand ses eaux mugiraient, qu'elles écumeraient et que les montagnes seraient ébranlées à cause de son emportement. C'est là. Il y a un fleuve dont les ruisseaux réjouissent la ville de Dieu, le saint lieu des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle ne sera pas ébranlée. Dieu la secourra au lever du matin. Les nations s'agitent tumultueusement, les royaumes sont ébranlés, il a fait entendre sa voix, la terre s'est fondue. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob nous est une haute retraite. C'est là. Venez, voyez les actes de l'Éternel, quelle dévastation il a faite sur la terre. Il a fait cesser les guerres jusqu'au bout de la terre. Il brise les arcs et met en pièces les lances. Il brûle les chariots par le feu. Tenez-vous tranquille et sachez que je suis Dieu. Je serai exalté parmi les nations. Je serai exalté sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob nous est une haute retraite. C'est là. Psaume 47. Au chef de musique des fils de Corée. Psaume. Battez des mains, vous tous les peuples, poussez des cris de joie vers Dieu avec une voix de triomphe. Car l'Éternel, le Très-Haut, est terrible, un grand roi sur toute la terre. Il assujettit les peuples sous nous et les peuplades sous nos pieds. Il nous a choisi notre héritage, la gloire de Jacob qu'il a aimé. C'est là. Dieu est monté avec un chant de triomphe, l'Éternel avec la voix de la trompette. Chantez Dieu, chantez, chantez à notre roi, chantez. Car Dieu est le roi de toute la terre, chantez avec intelligence. Dieu règne sur les nations, Dieu est assis sur le trône de sa sainteté. Ceux d'entre les peuples qui sont de bonne volonté se sont réunis au peuple du Dieu d'Abraham, car les boucliers de la terre sont à Dieu, il est fort exalté. Psaume 48.
Cantique. Psaume des fils de Coré. L'Éternel est grand et fort digne de louange dans la ville de notre Dieu, dans sa montagne sainte. Belle dans son élévation, la joie de toute la terre est la montagne de Sion, au côté du nord, la ville du grand roi. Dieu est connu dans ses palais pour une haute retraite, car voici, les rois se sont assemblés, ils ont passé outre ensemble, ils ont vu, ils ont été étonnés, ils ont été troublés, ils se sont enfuis consternés. Là, le tremblement les a saisis, une angoisse comme celle de la femme qui enfante. Par le vent d'Orient, tu as brisé les navires de Tarsis. Comme nous avons entendu, ainsi nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu l'établit pour toujours. Sélah. Ô Dieu, nous avons pensé à ta bonté au milieu de ton temple. Ô Dieu, comme ton nom, ainsi est ta louange jusqu'au bout de la terre. Ta droite est pleine de justice. Que la montagne de Sion se réjouisse, que les filles de Juda s'égayent à cause de tes jugements. Faites le tour de Sion et faites-en le circuit, comptez ses tours. Faites attention à son rempart, considérez ses palais, afin que vous le racontiez à la génération à venir. Car ce Dieu est notre Dieu, pour toujours et à perpétuité. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 49. Au chef de musique, des fils de Coré. Psaume. Vous, tous les peuples, entendez ceci. Vous, tous les habitants du monde, prêtez l'oreille. Fils des gens du commun et fils des grands, le riche et le pauvre pareillement. Ma bouche dira des paroles de sagesse, et la méditation de mon cœur sera pleine d'intelligence. Je prêterai l'oreille au discours sentencieux, j'exposerai mon énigme sur la harpe. Pourquoi craindrais-je au mauvais jour, quand l'iniquité de ceux qui me talonnent m'enveloppe? Ils se confient en leurs biens et se glorifient en l'abondance de leurs richesses. Un homme ne pourra en aucune manière racheter son frère, ni donner à Dieu sa rançon, car précieux est le rachat de leur âme. Il faut qu'il y renonce à jamais, afin qu'il vive encore à toujours et qu'il ne voie pas la fosse. Car il voit que les sages meurent, que le sot et l'insensé périssent pareillement, et laissent leurs biens à d'autres. Leur pensée intérieure est que leur maison durera toujours, et leur demeure de génération en génération. Ils appellent les terres de leur propre nom. Pourtant, l'homme qui est en honneur ne dure pas. Il est semblable aux bêtes qui périssent. Ce chemin qu'ils tiennent est leur folie. Mais ceux qui viennent après eux prennent plaisir aux propos de leur bouche. Sélah. Ils gisent dans le shéol comme des brebis, la mort se repaît d'eux, et au matin, les hommes droits domineront sur eux, et leur beauté va se consumer dans le shéol sans qu'ils aient plus de demeure. Mais Dieu rachètera mon âme de la puissance du shéol, car il me prendra. Sélah. Ne crains pas quand un homme s'enrichit, quand la gloire de sa maison s'accroît, car lorsqu'il mourra, il n'emportera rien. Sa gloire ne descendra pas après lui. Quoique pendant sa vie, il bénit son âme, et on te louera si tu te fais du bien. Il s'en ira jusqu'à la génération de ses pères, ils ne verront jamais la lumière. L'homme qui est en honneur et qui n'a point d'intelligence est comme les bêtes qui périssent.